сан соьга хаьттича. Хьа, ваша, и зударшна тӀе а теттина, агӀор ваьлла дӀатухуш а там хьа ду. И несарий бац аьлла лоьхуш болу. Уьш цхьа бесхозный, цхьа эрна дӀалаьхкина байнаш санна лелаш зударий бу ахь буьйцуш берш. Да, ламанхо, уьш ма буй вайн юкъе, Дала царах лардойла вай. Цхьана дас йогӀуьйтуш ца хилча. Ламанхо. Кхета со ахь дуьйцург, кхета со. Вай зударий массарна а беза хьуна. Ицца дӀабахана болу зударий шайн несаршна безна а ца Ӏаш. Вай зударий безаш ду, кху къаьмнашна хила тарло хьуна. Ахь хьан йоӀ ца яхийтчхьана, ас сайн йиша ца яхийтчхьана, цхьана дас цхьа а хӀума йогӀуьйтур ма яц, ца хьан юй? Делахь, цунах Дала лардойла вай, цаьрца гергарло хӀотталар. Ас юха а бара. Иза борша нахе кхайкхам бу хой, ма безаш бу, и зударшна тӀе бехк белла, юха паргӀат йолу, а вахьа ца хууш, иза борша нахе шайн зударий долу деш, зударшка, Ӏарбашка ма яхийтийша, категорически, категорически. Нохчи воцчун бен маре йоӀ яхийта мегар дац вай нохчашна. Категорически. И всё на этом. ГӀалгӀай, я не спорю, гӀалгӀай вайнаш бу. Хотя и они разные, да. Цундела иштта хӀума вай ас просто цхьацца моменташ гина суна. Ша дӀаяхний, дакъаза яьллий, всё равно цул тӀаьхьа шена нус нохчашна юкъара йоьху цара. Вот в чём всё дело-то. Ма хаьа царна, вайнаш гӀоле бу, цундела лоьху, ас царна бехк бо, гӀоле зуда лахара дика ду. И шу бу гӀоле зударий лоьхуш. И суьйлий ала гӀоле зударий лоьхуш. Царна ала ма дац, уьш дӀабохуьйтуш берш бац. ДӀабохуьйтуш берш буй, цаьрга бу и кхайкхам бан безаш. Это да, цхьаьна ма ду и дерриге, ламанхой. Цхьаьна дохуш ду иза, сайн новкъа, чӀогӀа новкъа доху суна вообще, цхьаьна, вообще коьрта. Свобода, свобода, минуту, свобода. Шу последствия хилча ду хила даьлча. ХӀара бидӀат ялларг, хӀара бусалба дин ю боху, хӀара бидӀа ю, идеологи ю. Хета шу? ХӀокху дерьмо чухула деш ду хӀара шадерг. Вай вовшийн дайа магийна хӀума хӀара дерьмо ю. И зударий любой къомиг дӀаэха магийна хӀара дерьмо ю, хӀара педофило еана ю. Вай последствия ставича бахьана дийца деза. Хета шу? Цхьанний тӀе дерьмо, хӀара вонючий педофил идеологи ю. ХӀара вайн тӀехь латтош ерг. ХӀокху чухула магадо и зуда йига, яийта, яло, дӀаяхийта. ХӀара педофил яц, это кӀега тӀулгаш хьоькхуш лелла йолу дерьмо йий. Цо хьаеана ю, хьо дерьмоно дохийна ду къоман ша долу хӀума. Хила даьлларг доцуш, дийца атто хила, хӀара сена тӀехула хила дийца деза вай. До цхьана алес, и со шо агӀо яц, цхьалнеха тхуна дуьххьара тӀелетта, и эццахь и суьйлий буй, где-то 18 векехь дац иштта, бегге тхан и посеваш ягийна. Юха цул сов мазуьттаза ягийна махка тӀе дуй. Оха тӀевеана волу хьаша дӀа ца луш, хьаша дӀалахь шу паргӀат юьтур ду шу латта аьлча, тхан хьалхарчара цхьаьллиг цхьа хьаша дӀалур вац аьлла, представить дой аша, мазуьттаза ягийна шуна махка тӀе дуй. ТӀемаш бина оха цигахь цара царна, суьйлий конница ю, бохура цара, иштта дуьйцуш ду баккхийчара, хьадийцора йомаш. Иза тхо вовшахкхетча а ма дийци йомаш эца майдана вовшахкхетий тхан тайпа чермой, цигахь дуьйцу вай. Но ас йийцина йолу случай яц хьоьга. И вай Нохчийчохь ялийна яц цо, суна хууш йолу информаци, эца йоӀ нана яц, эца йоӀ да вац. Но вай Нохчийчохь ялийна яц цо. Цигахь вовшахкхетта, хьабуьйцуш, ас чул цӀена буьйцу цо нохчий мотт дуй. Иштта ситуаци ас хьалха хьахийрочохь, лецун да ву, лецун деда ву суьйлий. Кхин генаваьлла вац, иштта ву-кх и дуй. ХӀинца ахьа ма-аллара, гергарлонаш вайн юкъахь лелош ду-кх цара. Цо шен кӀантана а ялор ю-кх, уггар тоьллачерниг яло гӀертачу зуда, суна схьахетарехь, иштта хир ду-кх и. Вукхарниг ахь санна, и ахка ца ахка дац. Цунна тайпана, хьенан тайпана ву, мила ву, хӀун ду, тӀаьхьа ца кхиа. А вуьшта цо буьйцуш болу мотте хьаьжжа, хӀумане хьаьжжа, мичара Ӏаш ву, эццахь Ӏаш ву, тхо долчу агӀор Ӏаш ву иза, цо хьадийцарехь. Ну, цхьа юьрта ши юьрта хадийна иштта Ӏаш ву-кх и цигахь. ТӀаккха цуьнан вежарий бу цигахь, церан вежарий мила зударий балийна ца хаьа суна, хӀун йина ю случай, Нохчийчохь ялийна яц. Суна хьахууш яц, йоӀ нана яц, хӀинца яц, хьалха яц. А да вац моьтту суна, иштта цхьа ситуаци ю-кх и. Да, да, да. И нохчичун кхечу къоме йогӀа, нохчичун хьаяло маьршо елларг хӀун ду? Конечно, и дина ду, цхьа шеко яц цу тӀехь, цара пропаганда еш ма ю. А субах хаьий, тхо вообще чӀогӀа ларлуш дара оцу суьйлах дац. Ну, а самое да, ша суьйле ву шен нохчи хила, бакъал агӀо хила веза. Нохчи шен тӀедеана долу гӀо дуй, иза декъаш хила веза, дика дуй, иза декъаш шина дешнех доцца аьлча дуй. А не так, мох ма баьллан дог дӀауьйтуш, мох дӀа ма баьллан схьауьйтуш, и нийса дац, юкъа питанаш туьйсу, иза нийса дац. Иштта го суна. Со валахь, мила валахь, байса иштта хила веш ву-кх. ХӀо махкахь со вана, ан юкъа питанаш туьйсуш вац, леван зе дан гӀерташ вац, леван гӀо боху хила лаьаш вац со. Иштта хила деза бахьа сан. Ламан хо гӀали тӀехь кхиа вуй гӀала. Да, да, вац со. Со вообще, ну, цхьа хаза нехан санна йоккха колхозный юьртара хьаваьлла ву-кх со, ма-дарра дийцича. ГӀазкхийн маттара доккху хьаьвча. Суна гӀазкхийн мотт ца хаьа, да, да, иза къанвеллачу хенахь тӀаккха. Аса суна хууш дерг къанвеллачу хенахь Ӏамийна бу. Армехь сой ваьккхина, дуьххьара дӀавахана ши-кхо бутт балале, сой ваьккхина. Кхин бийца ван вацара, цхьа биъ гӀазкхийн мотт буьйцуш Ӏийна ву со. 30 шо сов хан ю ас хӀинца и бийцаза, иштта жизненная ситуация ю сан эца мотт царна. ЧӀогӀа бийцора ас, кӀант вара, забарш еш, вовшашка бийцара. Шина шарахь армехь хилара. Цхьа цӀе винчунна гӀазкхийн мотт буьйцуш хилла. Нанас аьлла, ва бийцахьа шега, нохчийн мотт бийцахьа, цхьа жима нохчех вистхилахьа аьлча. Иза кӀант бара боху. Ой, мама, не могу я. Дерриг дойла сера маршалла ду. Арми кхаччалц вай нохчий эшарш яц, ладугӀу хала хуьлура-кх суна цхьа, кроме Малики, кхин цхьа пару песен. Арми ма кхаьчнехь тӀаккха уже углублённо ладугӀу волавелира со вай нохчий эшарш зурмашка. И шен-шен хан хир ю-кх. Дукха хан яьлла ас бийцаза дац олийла я. 30 шо хӀинца-м сов ду. ГӀазкхийн мотт, в общем, хӀокхахь-м со ван вацара бийца а. Ткъа хӀокхахь волу хан, до вукхахь волу хан, короче, дукха хан яьлла. Суна бийца а ца лаьара, бакъдерг аьлча. Мо чохь наггахь буьйцучунна дага йоху суна и дешнаш дац. А со дӀаала волчунна ала ца ло соьга наггахь дицло. Йо, вала ма ваьллина, юха дагадогӀу, иштта ситуацияш хуьлу. Да ладно, да. У меня большие проблемы возникали, когда я, ну, в центре Ӏийна ву со гӀалахь, Соьлжа-ГӀалахь, суна уллехь мел хилла волу сан накъост ша берш, сан простой семья юкъа йира вара, а суна мел хилла волу сан доттагӀа, накъост, бойзарш, уьш ша берш цхьа, да, я директор хуьлура, я хӀун дина секретарь хуьлура, кхидерш, кхидерш цхьа ша берш даржехь бара. И у них дети такие были своеобразные, да, ну, нохчаллах боьхна бацара уьш, но всё равно шайн соьга сан маситтаза дов даьлла-кх, цхьа аз лата а летта со, тхо жима долуш хенахь. ГӀазкхийн мотт бийца бохуш, да, иштта, короче. А шайна и вай нохчийн мотт дика хууш бацара уьш. ЦӀераш ца лаьа суна церан, цхьаберш хӀинца а дийна бу, Дала мукъалахь. ВогӀу берш дацара тхо жима долуш хенахь. Просто, ну, иштта шайн чохь, хӀинца тхан чохь, тхан нанас могуьйтур дацара, гӀазкхийн маттахь дош аьлча дуй. Цундела наг-наггахь, ты не одинок в этом, хӀинца даиман айса тӀехдечу Ӏо со, суна дукха дешнаш ца хаьа. Вай маттахь хьалха дойуш дешнаш дара уьш, тахана жима хене ма ваьллинехь диц ма ло уьш. Кхузахь всё целый циркин, айса приходчу ечу ма хӀинца вела уьш. Колючка нохчийн маттахь хӀун олу аьлча хенахь, баъ. И дош муха дицдийр ду, Дела? Иштта момент шу, хӀума дац, это хьо аренца дукха хан йоккхуш хилча, цхьацца дешнаш диц а ло, но сайн диц ца далийта. Цундела хӀокху чохь ву со, Дала мукъ лахь. Сайн маттана, сайн къоман дуьххьара даха дуй, сайн къоман, а мотт ца хаьча хам ма дац и. Цундела иштта гаттеш хӀокху чохь кхечу наха иштта, кхечу наха мо а вац со уже. Цхьа нах кху чохь би. Цундела дера хаа беза. Чохь нохчийн мотт бийца беза. Ткъа тахана стихиш кхега, оьрсийн маттахь Ӏамайойтуш ю цӀахь. Ша дерш хьагойтуш ма дай цара, шаьш нахала болуш. И нийса дац аьлла хета суна, бохург дийцича. Ну, и суна хетарх, церан царна ма ца хетий кхечарна. Какое ты право имеешь осуждать чужую семью или там как воспитывают детей? И аьлла хета царна. Иштта ду, но хан мел йолу, шо мел долу, бер доккха хуьлу. Хене долу, къанло, юха цунах бала хуьлу. Иштта ду. Скорее всего, не в тему я, наверное, сюда включился. Если что, со Степан вара шуна. И нах ма хьийсабе, сан тера аз хиларх. Дела реза хуьлда, ладогӀарна. Хууш хилча-м дика ду, кхин а гӀазкхийн мотт хууш хилар, но цхьа иштта, короче, цхьа стресс хилла яра-кх ду, одним словом. После этой войны дац уже ца лаьа-кх цаьрца цхьа Ӏамах хилла дуй, эцу юкъахь. ТӀаккха йо, хӀокху аренца ба бац, иштта дика суна гонда дац ас бийца безаш. Цундела иштта нисделла ду и просто. Со нисдан гӀерташ нисделла дац, так по течению это кхой дӀанисделла. Делахь ма дика ду, Степан, хьо чу а ваьлла, жиммал вай шайн разный ши адам дуй хаийтар. Дела реза хуьлда, Дала хан яхйойла. Цкъа моццал яхий еза аьлча, доӀа дийр ду вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Хьайна перевод ца яц, тхо ца кхета. Перевод хууш хилар. Леш хир вара со. Цхьана муфтиятехь болх беш. Перевод. И дуьйцучарна ма ца хаьа перевод. Во имя, начало-м хаьа суна. Со декъа ду бахьане, Степан, если что, на всякий случай. Ах хьуна делла, ах шена делла боху цо. Ан дихьайна. Степан, хьуна вовшах вала, цуьнгара цхьа а новкъарло хаьий хьуна, хӀун ду эцу Укрой-Махка? ГӀазкхашна тӀеетташ ма боху ду. ДӀаваийна, Степан. Ӏарбой мотт, дика кхетачунах. Алхьамдулиллахи, оцунах маьӀна даккхийна шайн хуучо. Алхьамдулиллахи. Хастам бу Аллахьан бохург дац. Лиллахи, алхьамду лиллахи, Аллахь хуьлу цигахь, я илах хуьлу цигахь. Лиллахи олий доьду цигахь, но цара иштта диллина и цига, хастам бу Аллахьан олий. Аллаху, алхьамдулиллахи раббил аламин. Хвала Аллаху, Господу миров. Алхьамдулиллахи аьлча, илах ца хуьлу цигахь. Хвала Господу. Или Богу, Господу аьлча Богу. Илах ца хуьлу цигахь, я Аллах, я подчеркнутый цунах Аллах ду цигахь. Алхьамду, хастам бу лиллахи аьлча. ХӀун маьӀна ду лиллахи? ХӀокху хьажалахь, илах ду, илах. Лиллахи ду. Кхетий хьо? Илах ду, а важа лиллахи ду. Ли, илла, ли Аллахи ду-кх цигахь, дуй? Да. И цхьа резко дагадеара суна, цунах хеттира аса. Хьо хӀинца деш, жимма хьалха цхьа мо дийшира кхин аса моментехь. Мысли пек чу яра суна, но и муха хила те. Итт хьафиз вара чохь, мича вогӀий ца хаьа суна ду, цхьа доьшуш вара. И лиллахи боху, и хӀун ду хьакъастийра ши? Пропустить дира аса. Да-да, и хӀун ду, ли хӀун ду иза, ла хьалха йолу? И ла хӀун ду ма хаьа суна, нет бохург ду, а ли бохург, и тӀаккха веш ву. Иза ла илаха иллаллаху бохург хӀун ду? Нет божества, достойного поклонения, кроме Аллаха, иштта ца хуьлу? Вот, хьажалахь, ла илаха иллаллаху олу цигахь. Цигахь Аллах цхьана хьийбай хьахош вуй и чукъа? Вац, вац. Дуки, тӀаккха, получается, алхьамдулиллахи бохуш дерг, цигахь хьахош вац, цигахь, алхьамду боху, хастам бу боху кхардала хета суна, лиллахи, Далла бу хастам боху, тӀаккха хуьлий цигахь. Аллах хьахо веза, Дела вийца веза бохучарна аргумент ца хуьлу иза. Нохчаш муха эдара хаьий хьуна? Нохчаш муха эдара? Ла илаха иллаллах аьлча. Аллах воцург кхин Дела вац эр дара. Аллах воцург Иза шен кхин Дела вац. Эр дара са, иза, ас боху хӀун ду, вай цигахь хӀинца ла илаха иллаллах бохуш долу. Иза предложение, и цу юкъахь Аллах моцуза хьахош ву, хьакъастар ду вайн коьртаниг, хӀунда аьлча цигахь илла ма дай дуьйцуш, иллаллах ма дай цигахь. ТӀаккха и муха ала деза хӀинца, гӀазкхийн маттара аьлча иштта хир дуй: нет Бога, кроме Аллаха. А нохчийн маттара Аллах воцург кхин Дела вац. ТӀаккха и Ӏарбийн маттара муха алур ду? Иза Ӏарбийн маттара, суна ца хета, знаю. ХӀинца арабский дешаш, арабский муха олур ду, со ца кхета цунах. Нани бехк ма белла. Арабский муха эр ду, хьажа, хьажа, да-да, ас хӀун боху хаьий хьуна? Со къасталуш ву, Ӏарбийн мотт кхечу нах балахь. Ла илаха, ла илаха, ил. Дуй цигахь? Ил. Лаллаху. Ну, иштта дуй, по слогам деш. Ла илаха иллаллаху. Иза юкъахь Аллах моцуза хьахош ву. Один раз. И иллаллаху аьлла, последний хьахош ву, иллаху олий. Иштта хуьлу иза? Да, да. ТӀаккха и цул хьалха долу ил хӀун ду? И меттехь ду иза, Церан вай бог вуй, вай Дела вуй, илаху, ила. Вот. Шадда далош. И дуьйцуш ма ву со хьоьга, и вот и божество и юьйцуш ерг, хӀинца Аллах вац цигахь вуьйцург. Это вот вай Дела муха олу, скорее всего, и кхеча гад муха олу, аскаш бох муха олу, определённый цхьа вуьйцуш, короче, цхьа цӀе йолуш, цхьа стаг ма вац цигахь, цхьа всетворец олу цунах, ма-дарра дийцича, кхечу дешнаш аьлча, кхоьллинарг. Вот иштта волу цхьа илах вуй, вот и всетворец, кхин цхьа всетворец ма вац, али вай. Аллах воцург бохург ду цигахь дерг. Алхьамдулиллахи аьлча, цигахь Аллах вуй хьехош, и цунах къастам балара суна, Аллах хьахош вуй цигахь, я всетворец ву цигахь хьахош верг. Цигахь Аллах вац, Алхьамдулиллахи ду и. ХӀинца нохчийн маттара деш, Далла бу хастам бохург ду, и дуй Аллах хьалха ца веш. Да, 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 иштта ду. ТӀаккха дегаш дуй, Аллах хьалха ца веш, ши до языческий Далла бу хастам бохуш, вайна мегаш доцург, Ӏарбошна мегаш ду. Хат изначально юкъахь дам ду церан. Вайна хӀокху тӀетеӀош дерг хӀун ду? Далла бу хастам ма ала, Аллахьан бу хастам ала. ХӀун дина, короче, Дала мукъалахь ма ала. Иншааллах ала бохуш. ХӀара лайш бай вай цхьа, вай нохчийн мотт бийца Ӏамош шайн ма хуьлу. И царна дуьхьал дало цхьа хӀума ца карадо шуна цигахь? ТӀаккха Дела мила ву, Села мила ву? Села. А по аналогии Зевса, что громовержец волуш хир ду иза. А уж то суд. Значит, вай села хаьштиг олу, громех. Села хаьштиг олу, стела хаьштиг олу. И села де, там села, ма да, цхьаболчара стела ма олу цунах. А стела ву ю хаьа ма хаьа вайн. Ну, села, стела, ламанхой, иза по диалекту олуш ду иза. Цундела боху ас, хьажал, иза определённый волу Делан цӀе ю иза, вай цхьаммо ца олу, селин хастам бу олий дуй, вай Далла хастам бу олу. Дала динарг хир ду бохуш, иштта, иштта. А всетворец ву вай хьехош. А хьо иштта определённо, хьо глубоко в язычество вахана, хьо хӀума ши явление ши цун, хьо иза, цун уполномоченный яли вай, Дела хьо вуьйцуш долу, тӀаккха вай хиннана олу, села олу, тӀаккха кхин каро бу вайн уьш кего даьккхичарна. Иштта, стела Ӏад вайн хаьа ма хаьа, хӀун ду иза Деле, короче, и лук ю иза. И небесный Зевс вуй, условно говоря. Иштта ду. Ну, вай хьехош болу мотт ма бай вай буьйцург. Вай даима Дела ву-кх цигахь хьехош Дала мукъалахь. Дала гӀо дойла, кхидерг, гуьрдерг постоянно Дела ву-кх нохчо хьехош. Иза вай иза лексикон юкъара хьавоккху ма дац, и цхьана Ӏарбошна лелийра. Иза оцу шина дашна юкъахь Дела, стела, и тӀехьа, и Л А ма карадой вайн? Эла, эла. Эла бохург, хьо гӀазкхийн маттара ца волуш, хьо английски маттара ваьлча, иза эквивалент лорда ду. Церан ву и лорд массанхьа вуьйцуш. Это не тот лорд, который заседает в Верхней палате. Лорд вообще, хьол да, лорд ву, лендлорд олу, короче, цӀено дерг ву, тайчунна сдавать деш волу. ТӀаккха иштта, лорд ву, господь боху эр ду ахь, дуй, гӀазкхийн маттахь даьлча, господин олу. Вот иштта, цхьа господь ву, лорд. Иштта вай нохчий, и эла вуй, да, и эла вуй, и лорд ву, ма-дарра дийцича, иштта, тхьовра матташкахь хьуна иштта, гула ахь иза. Помощники на земле Бога. Деле помощники. Иштта дац, помощник вац цигахь. Древней Греции. Эллины. Ну, господин, гӀазкхийн маттахь даьлча, самый ближайший эквивалент господин, Господь, господин. Так, Дела муха доступ дош Дела. Господин дня или господин часов? Хьажал, и господин, Господь, господин волчерий, массерий, и лорд волчерий, вукхерий, лорд волчерий, God ду, дош Делах. ТӀаккха и вай са уггар лакхара божество хилла хир ю, тӀаккха гӀазкхийн бог ву, тӀаккха иштта кхечерий шай-шай, Ӏарбой илах ву, тӀаккха иштта вай Дела хӀу цунах тӀаккха. Деле царна села ма хилла лелош, кхиберш ма хилла. ТӀаккха вай маттахь, хьажал, лелош хилла, уьш где-то подгруппа юкъа йогӀуш ю аьлла хета суна, хӀунда аьлча вай цӀа селан боху хастам, села къинтӀера валахьара, селас, короче, дон, гӀо дахьара бохуш, хабарш ца дуьйцу вай суна бойуш болу мотт юкъахь. Оцу Ӏарбоша ши ма хилли, оцу Аллах ву иза, лахь ву, мила ву иза. Цунна уллехь кхиболу божествош ма хилли, 360 хилла боху, царах цхьаъ билгалваьккхина цара иза. Суна ца хаьа цара муха, хӀун ваьккхина, ну цара общее божество, хӀинца кегий долийча а суна хьалха и хаа ца хаьа, цу общее божество церан хьахуьйтуш долу сурт и илах ву. Алохим ву иза, ма-дарра дийцича, хьо кӀоршаме дӀавахча, Алохим ву иза. Иза церан иштта цаьрга дӀакховдийна иза, цаьрга жуьгташка дуй, алайкум ма олий, алайхум ма олий, жуьгташ дуй, салам лучу хенахь, шалом алайхум. Цундела геннара хьавогӀуш ву и илла. Язычникаш дика хӀун ду хаьий хьуна, Ламан? Цара шайнаш бу церан, юха цхьа кхечанхьа тӀебаьхкинчерна шайчарна юкъа туху цара божествош. Иштта гулло церан уьш. Ну, цхьа гӀо деш волу стаг карийча, хӀинца шайниг ваций, масала, хӀинца вуго, Пхьармат цӀе, повелитель огня хуьлуьйту вай, ду, нахана серло луш верг, нахана йохо цӀе луш верг хуьлуьйту вай. ТӀаккха кхин нана ю. ТӀаккха яги стихийш яц хьуна хьан, неподконтрольно йолу хьуна, гонахь йолу стихийш ю, цӀерах делой кхоллуш хилла хьалха нах. ТӀаккха и стигалахь охьайогӀуш йолу хӀума яц вайн, стела хьаштиг, и стела Ӏадди, кхийолу иштта вай контроль йоцуш йолу хӀумаш ю, необъяснимый хӀумаш. Ну, царна обязательно мощный, короче, Делан цӀе тухий иштта дӀакховдош хилла. Ну, вай и ца дойуш долу хӀумаш, любой чо дийр ду, если телевизор дош тӀе юьйцу, телевизор гучу ма яьлла. Вайн ца дойуш долу кхин цхьа стихийный бедствие яц, землетрясение Дела хуьлуй вайн, масала, вай и цхьа кхечара шайн бу алахь, и вай тӀелоцург хилла хир ву аьлла хета суна иштта. Пхьармат, марша вогӀийла. Хьан жайна шу баха по этой теме? Степан вац, и чохь валаре, цунна каро дара хьуна на любую тему ала хӀума. Иза, например, со вац аьлла, къомалур вара сразу с себя. Ламанхо, дӀабаийна ма дукха нах бохучо. Ора, да, да. ДӀабаийна дукха нах бу кхочо. Государственныйш бац, уьш болчух тера дац, уьш бахьан контроль еш. Вот Бамби сурт цхьа вен гой шун чу. И Бамба дика саг ву, хьийза ву чу веача. Степанина, чӀогӀа дог цӀена карийна, и мо дика дийцина. Ну, сурт тӀехь ца хета, дукха къона вуй тӀе бац, бан боху, ден эрс, ладоьгӀуш вайн. И Степан, вада ма веддина, кху чу ван волавелла бамба. Цхьа зай ю те церан юкъахь? Уьш чохь шен хабарш дуьйцуш Ӏийначух тера ду. Дика хуьлда, маршалла ду массаьрга. Муха ду хьал дай? Маршалла, борз. Дика ду ша, дика. Муха, буьйса муха яьккхи? Сийсара наб тоьъна? Бехк ма билли. Связь юкъара ели сон. ХӀума хеттаре аша цхьаммо? Чохь ву моьттуш. Тахана муха ву, Баро? Де муха до? Дика ду, алхьамдулиллах. Дала боху. Жим-жим. Эх, дика тасавелла воллуш ву. Шуьгахула а муха ду, могушаллаш муха ю? Так. Да, да, цхьа хаттар дара. Уллера Дала ву я дайша бу? Уллера Да ву, я дайша бу бахаре, а? Дела ву я дайша бу? Уллера дайша хуьлу. Да, царна хастам дӀала а лой вай. Иштта хӀума доккху вай сон цунах дерг бан дагахь. Сайн понятие царна аьлла ду аса. Цигахь муха ду хӀинца, хьажал, а нийса боху Санчос. Цара хӀунда ца ло вай хастам боху? Нийса хаттар ду иза. ХӀун ду, вай дайша бац, цара кхоьллина ду маца олий вай хӀара маца ма, иза тӀехь дӀадолуш ду вай иза. И Далла бан хастам, и Деле дехар. Вай иштта воображаемый, цхьа, всетворец ву, я маца ма кхоьллина, хӀунда аьлча вай хӀара муха кхоьллина ца хаьа, даима массара а дина ду маца адамаша. Шайна ца хаьа хӀума Далла тӀе дӀатуттуш Ӏедал ду. Нагахь санна вайна хӀара хаьий, хӀара муха кхолладелла ду. Вай и Дела, и кхоьссина чу вогӀуьйтур ву хьоьжуш Ӏедалехь. Просто даже вогӀуьйтур хӀара вай яц, цивилизация, наука, массо а цхьа йоьдуш ма яц. Нагахь санна цара вайна чётко объяснить до, хьовсал, хӀара цхьа а хӀума дац шуна. Случайно ша цхьа химический соединениеш цӀийне, ша кхолладелла хӀума ду шуна, да ца, вайн цхьа а гӀо деш вац шуна, вайн дина доӀанаш жоп луш стаг вац шуна, вайн доходчиво объяснить до, вай да цхьа упёртый, гезаре варжаш санна дуьхьал дойла, лелар долуш адамаш дац вай. Вуй, хӀун хила, ца хаьаш хилла-кх иза, ца хууш ду. Вай кхоьссина охьавогӀуьйтур ву, къихир ду-кх цунна ахаре. ХӀинца Дела как цхьа энергия яц, цхьа гондахьа долу хӀумаш вай дайша дина доций ма хаьий вайна, хӀара дерриге Ӏалам, хӀара кхоьллина долу хӀумаш дац. Цундела иштта олуш хир ду-кх вай. Но энергия царна ма адамо постоянно цхьа, ца хуьлу: на Бога надейся, сам не оплошайся, на Бог, иштта дара иза. Иштта дохуш ду-кх, понятие иштта ю-кх иза, суна цхьа. ХӀинца хьажал, хӀинца хьажал. Вайна молния, гром, кхега, вожега объяснить дало. Иза, хӀун яр са, и статический электричество ю, кхега, вожега, там процесс трения, и лаху дала дӀадоьдуш, тӀаккха цигахь ю, и разряд, заряд дукха гулло, и цо на ближайшие, короче, вот это, поверхность Земли цигахь разрядиться до цо, и искра ло. Ну, и толку дийриг ду-кх вайна хаьа, хӀинца и ток яц, а цхьа мощный заряд, короче, короче, цуьнан агӀор, позитив, негатив юхахе аьлча, иштта цара ахаре юкъахь дуга локху цо, молния ю. И хуьлий вайна хӀинца хиъна цу де, вай хӀинца Зевс ца хьехаво, вай села ца хьехаво, стела хаьшта кечаш волу. Иштта дӀадолу-кх и, Санчо. ХӀинца гонда дерг аьлла ца, суна хӀора цхьа дас кхоьллина ма дуй вай, вай дайша болуш ма дуй вай, уьш церан дайша болуш, уьш цхьа генара дуьйна хьадогӀуш. Оцара цхьа къахьегна, цхьа рицкъ лоьхуш, шайн дара дуьне даьккхина лелла, царах хьадевлла ду-кх вай. Уьш бац вай Делан. Церан бахьанашца дуьнен чу девлла а ду вай, цара кхаба а кхобуш хьалакхиъна а ду вай, иштта эр ду вай олучо. А вот сам вот этот процесс юй, формирование там эмбриона и дальше всякое, короче, там, и кхидӀа дерг дац, иза вайн хаа ма ца хаьа, объяснить ца дало иза. Вай тӀаккха даима, как невежественные люди, объяснить ца далуш долу хӀума даима Дала деш ду, дӀа а тӀе паргӀат долу. ХӀинца Аризона тӀехь буц хьалаьллачу хенахь дац, дика хьалаьлча, Делан къинхетам бу-кх дона олий дац, и цо дина ду олий, хӀинца вай дина дац, и цо дина ду олий. Иштта цуьнан тӀе тара кхин. Иза го, а уьш охьакхийса волавелча, хьажал, царна чу хьо уьш дӀатийса воллой, иза дукха хӀумаш дона, Дала деш доций, и процесс яц, стихийный процесс дац, уьш Дала деш йоций, вай тӀекхиъна, го, хьо, хьа, иза Дала деш дац, важа деш дац, туда-сюда бохуш, хьо охьакхийса волавелча дуй? Хьан дуккха хьан и мотт шира хилар, и хьан долу цхьа кӀорггера генара дуьйна хьан вохуш хилар дӀа а долий, цхьа современный, цхьа хӀуманна тӀе а долий, цхьа нехан дерг а хуьлий, цхьа хӀун эр ду цунах, цхьа искусственный меттанаш ду-кх вай, дуй, вай дуй хьажа, гӀазкхийн мотт бу, например, из диалектов хьагулбелла, иштта английский мотт бу, из диалектов хьагулбина. Цхьа и тайпа хӀума хила дӀадолчул, вай вешан мотт шира хилар, къена хилар, вай до пещери чуьра арадолучу хенахь дуьйна мотт буьйцуш дуй, ахӀ, ихӀ, ахӀ, ихӀ бохуш, кӀорггера гортанный мотт буьйцуш хьадогӀуш хилар, и билгал йолуш дӀалелар, цхьа муха эр ду, юха къоме дац вайн вахархочун а дайн. Даже гӀазкхаша леладо-кх Бог даст, да будет бохуш дац, иштта ша бу. ХӀун ду гӀа, хьажал, да, со тӀехуьуш ву, цхьаьна чу дуьйцуш ву, со кхета дуй, со ма вай баккхийчарна юкъахь вайзна. Коммунисташ болу хан юй, например, коммунизм йолу хан юй, и цу хенахь Бог даст, Бог, вообще иза, и дош дац, и Дела хьехор дош дуй, что Бог поможет бохуш долу хӀума дуй. Иза хаза нехан санна цхьа вульгарный санна, цхьа колхозный санна, цхьа вообще, короче, цхьа вуьйцу ца хаьаш болу нах дуьйцуш долу хабар тӀе дӀанисделла дара иза, цхьаьна чу дагадогӀу дуй. ТӀаккха и цу тӀе, короче, юхадерза, ца дерзало го, за 70 лет, йоккха эксперимент ма яй, за 70 лет оццул нахана тӀехь болх барх гӀазкхий ца дирзи иза тӀе. Хотя вайга хьаьжча уьш дукха, цхьа духовный слабый народ ду иза. ХӀетте ца бирзи-кх уьш тӀаккха. Вай, и Дела бохуш долу охьа а кхоьссина, компьютер сделает, там, короче, там, искусственный интеллект сделает бохуш долу хӀуманна тӀедерза вайн дукха хан езар ю. Ас даже до цхьа хан заставить дина, и хьалха гӀазкхий багӀа а богӀий, бераш школехь Дела вац ала бохуш, хан дагайогӀу суна, тхан класс чу баьхкинера уьш. ТӀаккха тхан классера кӀант, скажите, что Бога нету аьлча, нохчийн маттара Бога дац, цунах даьккхина, да, нету Бога бохуш дац, и хӀумаш дуьйцуш дагадогӀу суна. Баьхкинера тхуна, и ала бохуш. Цигахь йолу конфликт бу ю хӀинца, Бог есть, Бога нет бохуш болу нах ала конфликт, а? ХӀинца Бога нет ала бохуш берш бац. Царах нийса кхета со хӀун даьлча. Шайна хьаьжча доцуш ду, шайн гина доцуш волу Дела ву хӀунда боху аша боху цара. Понятно, цхьа проблема яц цу тӀехь. И хаттар цхьа галдаьлла хӀума дац. Ну, нахана и тӀетеӀа дара, и дика дац. Ну, ткъа вукхеран хӀун ду? Вот ахь хӀара ахь объяснить дий, и Дала ца дича, ахь объяснить цунна дичахьана, цо ахь бохучух тешар ву боху цо вукхунна дуй. ТӀаккха и объяснить ца дало. И проблема шайга. И объяснить деш, хьажал, цхьа Дела вац шуна, короче, хӀара иштта хуьлуш ду шуна, хӀара иштта хуьлуш ду шуна, хӀара хӀун деш ду шуна, хӀун деш ду шуна бохуш. И шайга причинно-следственный связь хьаюьйцуш балхари, тӀаккха адам теша атта хир дара. Уьш сразу, короче, да, хьуна Дела гиний, ца гина, хьоьга цо лично хӀума аьллий, ца аьлла, всё, тӀаккха и ван вац, пуьчаш юьтуш ма лела, бохуш, тӀечехаш хир цунна, гӀуллакх со гӀуллакх ца доьду иза. Маршалла ду массаьрга, де дика дойла. Хезаш вуй со, ламанхо? Маршалла. Хезаш ву, хезаш ву. Цхьа 10 минот ю-кх. Йоккха включиться ца деш. Вай в то время школе тӀе чоьхьа волуш тӀе дӀатоьхна дара-кх, я атеист аьлла дац. Даже атеист дукхахчарна хӀета а даже хӀун ду ца хаьара-кх. Это, иштта кегийчарна. Иштта дӀабийлабелча, атеист боху хӀун ду аьлла. Нулевой класс, первый класс хьавеъча, ца ховш дукха нах бара-кх. Бераш дара-кх, скорее всего. Ну, оцу хенахь Дела дара вай, дуй, вообще там близко не было Аллах. Дадас ма бохура, догӀа дечи а, дукха йохаелча, хаза буц хьалаьлча а, массо а хӀума Дала хьалуш ду аьлла, цу тӀехь дара вай. Солеллакх, къошкъаре йогӀу, догӀало а Дели бохуш цхьа машти тӀоьрмиг коьрта тӀе а биллина тхо бераш дагадогӀу суна лелаш. Цуьнгара иштта хьалакхиа ду-кх тхо и Делега доьхуш. Иза иштта хӀора юьртахь шен-шен, иштта тхо дӀа а хӀитти, ва Дела, догӀа дайта бохуш, иштта дац. Лелар везде по-разному было, но цунах дечаш, резко нисделла дечаш, дӀахеза аьлла а дуй, цхьа чӀогӀа дуй, уверен хилара-кх кхо цунах. Адам адамегара хьадолий хаар, а ча яц, ча, борза, уьш уже иштта цхьамма кхоьллина ю аьлла, иштта цхьа понятие яра-кх суна. Ламар вас ма-аллара, вац аьлча, и доказать ма ца лой, цуьнгара дац аьлла, и мичара яьлла аьлча, ответка хӀума ма деза цуьнга. Ой, эццара иштта хьаелла аьлла, цхьа бух хила беза, ай бац. Ну, де, хӀун дара хаьа цигахь, хӀинца хьо буц йоккхуш велахь, цхьа дитт хӀинца дечиг даккха хьо воьдуш велахь а дуй, тӀе дечиггий, чӀогӀа хӀинца Ӏаж белахь, кхор белахь, чӀогӀа лардеш хӀума дара-кх дуй. Цхьа хьайна ма хетта иштта, во хьо наггахь бешахь, охьаэгадо Ӏеша вовшах а детташ, ловза а ма ловзарий, воккха саг раз аьлла тӀекхаьчча, цо дов а дай, мегадац аьлла дуй, цу тӀе дӀасацадара-кх аса. ХӀара Ӏаж кхана шуна хила ца хила а ца хаьа шуна, ма лелабе иштта цхьа бепиг кусок, цхьа чӀогӀа дуй, оцунна тӀе далалаш дара мел дерг. ХӀорранна цхьа хам беш мах буй, выше ставили. Бепиг кусок цхьана охьакхуьссиний, это вообще дуьйцучохь ма дац. Даже Ӏеша иштта ахь цига дитт тӀера, цхьа раз аьлла, хьайн цхьа кегий маьчигаш хиларх, кисан лелош. Шок йоккхуш, шок еш иштта вай. Йоккхуш тӀекхаьчча, тӀе а дечиг дохош, мегадац аьлла, всё равно дов дарах дуй баккхийчара. Кхалларе цуьргашах аьлча, сан ваша дитт ца ло суна, иштта Делах эхь ца хета хьуна, цуьргаш тӀе ког билла аьлла, и элира. ТӀаккха иза сан ваша тхойша хьуьнах воьдучу хенахь, дечиг дан цхьа синтар тӀенисвеллера со, сан жӀамо дара, синтар со даккха волчу хенахь дац, амма синтар куьг санна хир дара, кӀеда аьтта ма хилара дика. Юха ас олу цуьнга, жима вара, но ас всё равно олу цуьнга, суна хаьара и дийна дуй, хьала а долуш, цхьа са дуй, но объяснить дан ца хаьа суна, ну, иштта олура ас, са ду. Ас боху цуьнга, ас хьоьга хадо ца лаахь, баа ма дашшина, жима ву сан, ас имаш леладора. Суна дийна дуй, хьайга хадо ца лаахь, ластам боху ас дуй. ТӀаккха ас хадор дац хьуна. И мохо ластадо просто. Так как будто ас аьллачун кхетта долу санна, иштта и марина дӀавахара со цуьнга, суна дагадогӀу. Тхан ваша даже генаш ма кегде алар дац, генаш дац, дитта уьш живой лаьтта долу дуй, гӀуллакх доцуш кег ма де генаш. Бакъ, генаш, чӀогӀа хьол вай цхьаьна. Главное, хьайн доттагӀа керта цхьа иштта дара-кх, иштта баьллаш, черешниш иштта аса йоккхуш, йолушехь, раз аьлла, керта а валий, цигахь цхьа хӀунца. Обязательно цхьаьна керта а ваьлла, леэш хиларх аса. Хьуна юкъе церан кӀант хилар. Цхьана юкъана даже котамаш лечкъара оха по очереди, кхетий хьо? Тахана хьайга хьош, кхана кхечаниг хьош. Но факт, генаш ма кегде, цхьаччо хьов, цхьа шен сутаралла делахь, непонимание яра дукхахьерг. Г гӀарт аьлла, Ӏа озадай каг ма дарий, кхетий хьо? И дара чӀогӀа преследуемо дара и хӀума. Вуьшта, Ас дуьйцург-м хьуьнчухула дехьа волчунна г дӀататта алар, каг ма де алар, хьуьнхара дитта и г дуй, цхьа новкъахь ца валий, каг ма де, дӀататта дехьа вала алар. Да, дара, дара. Къамел дац цундела. Ну, оцу хенахь цхьа массо а хӀума дуй, цхьа лардан Ӏамавара-кх хьо дуй, цунна хам бан, я цуьнан мах беза бу хьуна, кхин даже цхьа лишний раз ахь цхьа Ӏенош, цхьа даш хилча, хин мах чӀогӀа беза бу хьуна бохуш дуй. Эрна цхьа Ӏийна ца дайтарх а хиъ даже дуй, оццул шорта вай доллушехь. Я хьо хьол царна лийча вахача, цу чу ахь цхьа вон цхьаъ чу кхуссуш гича, ва хьо кхана хьа а веана лийча волуш ма ву цу чу, аьлла, ну, чӀогӀа воспитание это, таханчуьнга хьаьжча, небо и земля ю, къамел дац цундела. Это, конце, ну, обычно цхьа каникулаш яц, уьш йийла ма елли, иштта цхьа начале долуш, беш, беш йий а буьгуш, иштта дӀайоха, кегира саженцаш яц, овш дӀа а юьйсуш, чӀогӀа хӀума леладара хӀетта. Кемаш тӀе бигар, гулъе, кхидерг дан, нийсса. Иза хӀунца дуй те, интересно? Оза иштта субботник дар, макулатура аьлча, аса шайн тишделла газеташий, овший, вай гӀаскхаш санна, туалет чу лелош ма децара уьш. Овш хьагуллоший, цхьанхьа йоьжна санна, Ӏечиг металлом, мел дерг, всё равно цӀена яра хьуна хӀетта, чӀогӀа цӀена лелара. Цу хенахь бесплатно металл гулйинера цара вайга, и металл гула дойтуш дуй, массо а кепара, кехаташ санна дац. Да, но зато всё равно, да, бесплатно гулдайтинехь, цӀанал яц, цунна Ӏамма Ӏаймари вай всё равно. Вот представь, хӀора шарахь хуьлуш яра процедура. Юха тӀекхаьчча хьо дӀавахача, юха а караьрах Ӏаьчкишший, охьакхиссина, шишанший, банканший, хьуна иштта, хьайн гондахьол гулош ма ду яа мел дерг. Макулатурий, всё равно вовшах кхетарах за год, дӀа ца яьккхинчу санна, кхета. Да, да, иштта хилар, нийса бара. Тахана гой, хӀунца, например, я возьму, Европа. ЧӀогӀа цӀена ю кхуза, кругом цӀена ю, массанхьа дитт, короче, хӀунца хьуна ахь иштта хьуна халаш хезча, до того цӀена ю кхара. Ты думаешь, ты дышишь чистым воздухом. Бес, иштта цхьацца ден гӀарр аьлла, догӀа дечу дац, машен тӀе на слой пыль нислуш, хаделлий шуна иштта? цхьа посадка, вроде догӀдена, цхьа резко догӀде, и цу тӀехь заодно машен цӀанлаг йона, дӀасецча цу тӀе слой песок хилла-кх. Иза юха цец ма вала, вананера, хӀун ду те аьлла. Юха уже цхьа чу чу а ваьлла, хьо кего волавелча, хьо цхьанхьа океан боцчу цига юххе волуш хилча, цига цхьа хилла хьалаайина йолу пыль яц, мохано хьаэхьи, хьуна хьан тӀетухуш. Иштта моменташ хилла, хӀокху Европе чӀогӀа цӀена а лелая кхара. Вай цӀахь хӀинца лаьмнашка дац, иштта хьо лаьмнашка хьалавахана, цхьа садоӀуш дуй, даже иштта цхьа тамашийна хета-кх, хета цӀена долуш до того воздух, чӀогӀа цӀена меттиг ма ю вайга. У нас нету кхин юха завод яц. ХӀинца Орг бохуш долу хи дуй, иза суна хьайтарехьа, да атагӀа кхаччалца, хӀетте-ветте кхин дальше хӀун дара ца хаьа суна. Иза хьа а оьцуш, жимма, муха ала, охьахаьти, мала а молуш, дарбана а лоруш дара-кх иза. А сегодня уггар хӀинца хьадаьллачуьнга, хьо Борзи олуш йоцчуьнга, цигахь воинский часть ю, цига чуьра уже Ӏа чу хеташ церан канализацеш ю. Всё, иза дӀадаьлла. Цхьа эйтан олу хи суна цхьа эйтан. Муха элира хьа? Хьаэйтан олу хи. ХӀаъ, хьаэйта, хӀаъ, хӀаъ, хьаъ те. Иза зимой вообще цӀена хилар, хьаэйта а ца дезара. Иза цхьа специально даже дарба дика хила а бохуш, наха лелош дара-кх иза, дуй. Поливать, огородини, иза лелор каналаш ца дийца ас, непосредственно ша. До того цӀена лоруш. И представь, хӀинца и почти ас лаьмнашка хьала а бахана, ас граница охьахевшина олуш, всё, часть поставили, и цига чу уже всё цара, а чу хеташ ю иза, хӀинца уже лелош дац. Алла, вай махкахь муьлхха хи мала мегаш дара. ХӀинца ма хуьлу ваха вахьар вац. Жимма хьаэцча хи муьлхха молуш дара вай. Оцу хи йистехь вахьовш ма бари вай дай. ТӀом баллалц, хи дара. ТӀом баллалц дуй, вай чӀогӀа цӀенера цига. Юха-м цара цигахь всё равно ца кхуьйсуш хӀума йита ма ца йитиний, химиш всё равно кхийсина цара. Иштта метте. Кхин хӀума, проверка. Айтол, массо. Кхин хӀума дац ахьа, буьйха гӀазкхий шайн параш чу хуьйцу, цига кхин хӀума дац ахьа. Иза вайчара хуьйцу, вай чохь хьоштагӀаш ю, канализаци хила еза цу гӀуллакхана хьалха выгребной яра. Ордохкайца йистехь, хьоштагӀа дӀахӀоттора, хӀинца стиральная машинки хи дӀадахийта деза, пхьегӀаш йолу машинки хи дӀадахийта деза, юха лийчина хи оцу канализаци чу доьду. ТӀаккха и шадерг оцу хиш чу а берзийна, иштта и вай мохк хӀаллакбина-кх вай. Ай доцург, гула а еш, выгребной ега машинаш хьа а хьо, я оцу лакхе хиш чу дуьту, Сержи чу, кхидолу хиш чу, чу хиветаш ю уьш. Цхьа юьртах гена а бовлий. Баьххина, вай ваьш хӀаллакъеш ву. Хьуна цхьа идея дагийна. Метта вай дозанехь, керта йистехь, цхьа хӀума дӀаелла еза. Слив, цӀе тоьхна. Акхборза сан дийца еза. Короче, и же канализация из метте, короче, и вай долчу, и керта ара долчу, бен дӀакхеччарна. Суьйлуш это, да, короче, разберутся. Ша долу хиш ма ду оцу орга, шоьлжа, терка чу доьдуш ма ду, ша долу хиш чу гуллуш ма ду, иштта чу Да, да. Хета со, ну, вай гӀуллакх, вай дазонехь дуьйна, короче, да, сколько, сколько десятки километров дӀа ма доьди, вай дазонехь и боьхалла яц. Но няьра йолча, ла чу хеца, ес кхин хеца меттиг хеца, хьан вац, хьан ца хетча, ца йолу вай очистной, и хӀу яца, и меттигаш сооружениеш олу цунах, уьш вай еш яц, уьш массо а городехь хила езаш ма ю, очистной, уьш со тӀехула хьийзаш цхьа, цхьа хи охьаенаш цхьа, цхьа пропеллерш санна хьийзаш хӀуманаш, уьш гина хила ю шуна шаьш Ӏача. И канализацеш санна еш меттигаш ма ю уьш. И хӀуманаш вай яц. Маршалла ду шуьга, массаьрга, ламанхо, ма инзар боьха хили, хӀун хета? Баш вол. Дера хуьлу, хьожа мел чӀогӀа ю, ганц тӀех волуш волу, тӀех волуш нас. Страшно хьожа ма ю цунна. И онда отрава ю. Степан, иншаллах. Степан, иншаллах. Конкретно даӀват ма вариш, хӀун деш ву? Гойн, тӀаьхьа аро, хьан даг чу стаг меттахьон цигахь. Иштта ца коьрта санна. Представь за это время цигахь. Естественно, вай иштта даккхий хиш ма дац ош, хӀунца оццул канализаци шен чу хеца. Иштта даккхий хиш ма дац ош, эца догӀа дечу деста ош. И всё. А мел дерг цу чу дӀа чу хоьцуш ю. Цхьа мусор перерабатывающий аьлла завод цхьаъ ю моьттуш ву со. Ну, канализацеш перерабатывать де аьлла, хӀума а ма яц и еш. Дера яц цхьа хӀума. Ламанхо, и полный даӀват хьан хӀун дан деза оцу чохь, хьан хӀун ала деза, муха ала деза, даӀват деш вара-кх Света, часов 10 долчу хенахь. Дарий со чу ваьлла, аравала а веза дац со, балахь ву. Аравелира со, тӀе даӀват дара тхо чохь деш. Степан вара-кх даӀват деш. Раздвоение личности ю. Цхьана карахь Степан ву, вукху карахь не Степан ву. Галваьлла вуй цу мостагӀа вай дотта. Мухаджир-м ца веанера шуна тӀе? Сан, хьо вечи бохуш бац, сан ма гаттийла. Аса марш ву, ламанхо, чу ма веана, тӀе таӀ йоккху цо. И вайна главный яц и радио Маршо. Оццехь цхьа 1,5 литра шишта гарла хьалаберза дӀатухуш ма боьха стаг ву, вуй, а? Цуьнан вуьйр ойла еш, Ӏаш вара со, тӀе Очакова аьлла, цхьа наклейка латтийна. Дохка деза. Делан, цо кхин цхьа охьа ца дерзош, да, ирх дерзина, орца, дӀа чу ма тесира. ТӀаьхьа чоп, чоп ца гира хьуна цо, дӀамолуш, дӀакхоллуш, чоп, чоп аьлла. Ва ас шуна хӀунца а гина ма дац, дукки мац, вай кху чохь кхуьйсина, чу кхуьйсина ду а дуй. Ю, ленти чохь, ю. Сатан. Ленти чохь, ю. Да. Ӏатте шу, Аллахьан мостагӀа кафирш. Шу дукха луьйтур дац шуна, тхо священный напиткан луьйш ду шу, дика ду далахь. От Аллаха вам даёт отсрочку, рассрочку, просрочку, кредит пока. Ӏатте шу. Тхо священный напитка, шу дукха луьйтур дац шуна, иншаллах. Тхуна хӀунда шу аш, это провокация, хӀунда аш, шу кхуьйсуш ду? Къахь дан дезаш ма бара шу. ХӀинца аш кафирш даьккхина долу, иштта цунна бос болуш, чопа йолуш, пиво-мила мегаш йийла, а тхуна хӀунда ца мегаш ду, Аллахо через эмкал хьайоуьйтучул священный напиток ма. Доккха хӀума ду хьуна, иза дика, и чӀогӀа оцу кӀи молуш волу стаг хӀуъу мерий хьара суна, али. Нийса-м дац аш шайна, шайна официально дина аш, тхуна запрет дина, нийса-м яц аса, Халиф. Аллахо халел печать хьадоуьйтуш ду тхуна, а шу кафирский, тагӀутский и хӀуманаш буьйлуш ду. Салам маршалла ду шуьга. Оцу вот Бамба аьлла ник йолчун хьан фонехь верг, и вуй стопроцентно. Маршалла, Мурат. И къона ца хета хьуна, и сурт тӀехь верг? И хьалхе даьккхина сурт ду те иза? Бамба собар дуьйцу цхьа 60 хьалха долуш стаг волуш санна, уьш шайна юкъа ца. Нет, оцу сурт тӀехь волчун мел кӀезга 50 шо хан ю, мел кӀезга. И хӀинца и Бамба ву-м аьллера цо иза, хӀинца и Бамба ву аьлла, хӀинца кхин цхьа жимачу дополнительная информация яц, мичара ву, аса язъе йиш йолуш ма вай иза, кхин ши чохь, биос чохь. Гур дара хьуна иза. Мичахь ву? Аса юкъахь ву-кх вот Бамба аьлла. Иза Бамбин реза хӀунда дац вайн? Цунна мегаш хӀун ду, цунна ялх шо дайта половозрела хилчахь? Бамба а шен иштта Аллахо кхоьллина, Аллахе котам ма ю шуна, магаш, массанца магахь Бамбин мегаш хилча, Ӏад хӀиттийша Бамбин. Половозрела хилчахь мегаш ю-кх, кхо шо бен дац. Тхо дайша ца мегий, тхо дайша и боьрша доцу хӀумаш ца дийциний. О, ничего себе, даим шу дайша луург хир ма дац. Бамбин лаьа кхин, ялх шо дайта половозрела. Ӏад ца витина, вайн дац цунна хӀумма дан гӀерташ, я дийр долуш, я цунна, я царна. Катаямехь нохчо Ӏойтар ву вац ца хаьа, и бакъдерг дийцича, и къамел дина волу. Урамехь хьокхунах бераш ларвочул а Бамба и цӀоган кӀел мера а махкара яккхар волий дац. Цкъа делахь, тахана Степан чу а веана, ша дерг вай бехк бу боху. Воккха стаг тӀелаца ца хаьа боху, дукха луьй боху, вукху доцург дукха дуьйцу цуьнга, уьш дика кӀант ву иза. Шен цкъа шозза дов даьллера. Цо ша цо дуьйцург ла а лайна, шозза, кхузза къурд аьлла, юха и метта веара боху, шен царна чӀогӀа дика отношениш ю. Аша иштта тӀелаца веза боху цо хӀуъа дийцахь. Ас хӀун динера Бамбин? Бамба суна вуьйла. ГӀазкхашна кӀел баханчеран канал чу а гӀайна, Мурад лицемер ву бохуш къамелаш дан. Ас цуьнан вообще цӀе а ца яьккхинера-кх цо и къамел дечу хенахь. Бамба шен болх беш ву. Начале дуьйна ЧДП кхоьллинчу хенахь дуьйна дӀа каждый личность определить деш, цунна тӀе и нехаш хьоькхуш, иштта массо а чача чухула и болх беш лелаш ву иза. Ша гӀазкхашна кӀел а вахана Ӏаш волу стаг бусалба дин защищать хӀунда до кхеташ вац со. Имам Шамил вара бусалба, Мамамат дӀахӀоттош, Аллахе закон дӀахӀоттош, нохчийн хӀума дӀадохуш, нохчийн казан бохош, нохчийн хийцаде догӀар дӀадаккха деза бохуш, хелхарш дӀадаха деза бохуш. Но Аллахе лом дара иза, а Бамба, хӀу Бамба, оьшуш хета хьуна. Петух Аллахе ма ю хӀара. Имам Шамуэл санна петух ю. Бусалба дин цо защищать дан деза ю. Вайна иштта вукху доцурш дуьйцуш. Новкъа доуьйту боху цунна Степанас. Ткъа иракарахӀитто боху, ша бакъ вацахь, ша волчунна тӀе ца волу боху иза. ТӀе куьг хьокхуш. Аса хьаста хьостуш, цо хӀуъа аьлча лан деза боху. Масал, иштта хьаэца деза Степанас бохучух. Волчун тӀера нохчийн къоман маьрша хьаьжча, волчу хьовсур. Под ойла косить деш, лелабо Степан. Нисо ха йолуш, вайга хьехарш ца деш. Дела, шен делахь, бам бола, мам бола, шу мам бола, бе вац, шен дан делахь, хаза фактами бух балош. Къамел дичарна къамел дан. Цхьа проблема яц цхьаьнций. Но чач, массо чач чуло волавелла каждый чун цӀе йоккхуш, хӀара и ву, хӀара и важа ву бохуш. Ещё 3 года назад дуьйна Ӏуьлча да пача долуш дуьйна, цу чохь болчеран каждый черан цӀераш йохуш, оцу нахана тӀе доцурш кхуллуш. Лелла таг ма ву. Со лично, со тӀе Ӏоттавелла ма вуй цунна, оцу подрусский канал чохь. Мурад лицемер ву, фарам ву, хӀун динарг ву бохуш. Ас вообще кхуьнан яьккхина цӀе а яцара хьуна цу хенахь. Иштта лелла таг ву иза. А хӀинца хӀара шариат, исламский государство дӀахӀотто арабевлларш буй, церан чача чохь хаза уважаемый гость волуш, цу чохь шен голос йолуш, лелаш ву. Хьо кху чохь вала, Бамба, и бакъ дац аьлла, ахь подтвердить де-кха, ахь и къамел. Хьо чохь волчу де а буьйса дац. Хьо чохь хила езар и Бамба, петух постоянно ла а тухуш, дӀаяздеш. Хьуна даг ца дагӀахь, хӀун канал дара суна хӀинца, и каналан цӀе даг ца йогӀу суна. Абу Мухьаммад правоверных вара и цхьа. Цхьа накъост вара-кх цу чохь и канал керахь дерг, иза вара-кх иштта дуьххьара. Тхуна дуьхьал и канал создать дина, хьо тайпа нах цу чу а гулбина, иштта и боьхалш юьйцуш, оцу чохь Ӏаш. ХӀинца ду дац ца хаьа суна и канал, цуьнан цӀе даг ца йогӀу суна. Цу чохь ахь и къамел ца дина аьлла ахь. Подтвердить де, лично суна хаза ву-кх оцу чохь и къамелаш деш Ӏаш, кхо шо хьалха. Ас цу хенахь хьан вообще цӀе яьккхина яцара хьуна, вообще хьо багахваьккхина вацара-кх со ахь. Мурад лицемер ву, фарам ву, хӀун динарг ву, важа муьнехь динарг ву бохуш, оцу чохь и хӀумаш дуьйцуш Ӏаш хенахь. Бамбас дуьйцуш ма хаза хир ду, лицемерие бамбас дуьйцуш, йоккха приход. Цхьа а хребет йоцучул, ублюдок вай юьйцу лицемерие. Мурад, а момент суна а дагайогӀу, со чуваьлча, со иштта цхьа цул тӀаьхьа а чувуьйлуш ма варий аш, ас вуьйцуш, хьалей ма чӀогӀа, хӀунда во техьа цара, къахка хӀунда во техьа бохуш, суьрташ хӀитташ вара со. Йо, уже ладугӀуш тӀаьхьакхийра-кх со цунна, дуй? Валла, ас сан саг, Дала ларвойла царах. Не, къахка, Айтул, цхьа къахкавара ма дац и стаг, ас сай агӀор эр ду, ас цхьа а да къахка ца вина, я цхьа а да хӀокху чат чохь. Цхьа чу а иккхина, сразу чу волуш лаьтташ я боьха цӀена дуьйцуш, шу хӀорш ю, шу вуьш ю олуш верг, и вина ас сразу заблокировать цуьнга и боьха хӀумаш кхидӀа ца дийцийта. А вуьш любой тема юьйцуш волу стагаца са лично цуьнца, суна мотт карабина, айса дуьйцург, суна хетарг, цунна ца хетий, ца лаьий аьлла. Цуьнца цхьа хӀума мостагӀалла ца хилла сан, я и дӀавойуш и хӀума ас ца дина. Но цхьа Ахь цхьа къамел деш лаьтташехь, хӀинца ахь цхьа шен бух болуш цхьа хӀума ма дуй ахь дуьйцуш. Хьо просто так балаболить деш вац хьо, хьайна хетарехь, моттарехь хӀумаш дуьйцуш вац хьо. Шен цхьа бух болуш, яздина, шен документ долуш хӀума хьо дуьйцуш ву. Цо хьоьга, хӀан-хӀа, короче, и бакъ дац, и дош дац, хӀун юьхь динарг дац боху цо, тӀаккха хьагайтал тӀаккха и бакъ дац я и дош дац бохуш долу. Ас санна цхьа документ, бух гайтал аьлча, я и бух гойтуш воцуш, я цхьа доказательство доцуш, балаболить деш хилча, стаг тӀаккха цуьнца хьан дийца хӀума дац. И просто балаболить деш ву, хьо цхьа къамел деш ву. ТӀаккха цунах цхьа а йист ца йолу цунах. Ткъа и оцу стагиг дика ду делахь, кхетта хьуна со, мегар ду тӀаккха, Ӏаддуьту вай аьлла. Ӏаддита дезаш ду и, и соцуш вацахь, тӀаккха дӀавайа везаш ву и стаг. ХӀунда аьлча и хьайна хетарш каждыйчуьнга ма дийцалой уьш. А вот базарахь ма дац и вай. Серьёзно, цхьана хӀуманна са а гатдеш, цхьана хӀуманна тӀаьхьакхиа гӀерташ, я хьо тӀаьхьакхиънарг хьайн нохчичунна донести дан гӀерташ, иза а тӀаьхьакхиийта гӀерташ. Волуш ву, да, идеальный вай а дац. Вай ма ца боху, вай ша долу хӀума хууш, идеальный, цхьа а гӀалат ледарло йоцуш ду ма ца боху вай, вай а ма дуй, Ӏемаш ду вай а. Иштта хӀокху дуьненахь шен вегӀаш тӀаьхьакхуьуш ма вуй, ша велла дӀаваллалц кел-кел хӀуманна. Цундела хьо цхьа хӀума, цхьа предъяви хьо чу веаний, ахь дуьйцург дош дац, хьо доцург дуьйцуш, хьо тӀекхуллуш ву, хьо динна а, я кхидолчунна а, я адамана а цхьа тӀекхуллуш ву аьлла, чу веаний хьо? Вот дӀасацве и тӀаккха цхьа бух бала бай, ну, балаболить ахь дарх дӀадолуш ма дац. Балаболить дина араваьлла, боьха ю и, короче, бохуш, ахь къамелаш дарх дӀадолуш дац и. Хьо зе деш ма ву, хьо хьайна зе деш ву, хьайн къомана зе деш ву. ХӀунда аьлча кхузахь къоман мостагӀаллина араваьлла ма вац, цхьа Дала хӀаллаквойла кхузахь шен къомана, шен маршонна, шена хаа хууш, зене араваьлларг. Дала сацавойла и. Но полезный идиот олу-кх цхьа шен дагахь. И полезный идиот со а хилла. Может, хӀинца цхьацца долу хӀуманаш тӀехь хила мега со. Я не знаю, может, кхана-м со кхета мега кхин а хӀуманах, хьанна хаьа. ХӀокху хӀинца айса дуьйцучул хӀинца сайн йолу мнениел кхин а пайдехь цхьа хӀума сайна гучудалахь, ас и хьаоьцур ду-кх хӀара Ӏад а дитина. Ну, пока дац и, если далахь, хьадийцайша, хьагайтайша, хӀокхул пайдехь дерг далахь. Ну, дийцарх дӀадолуш ма дац и. Бусулба дин Ӏаддита бахара, бамбас селхана бусулба дин дийца а ца дуьйцуш, Ӏаддита бахара, шу цхьанна дас хьагӀ а дийр дац, шуьца бала хир бац. Са а-м хир бац, бамба, ахь хьайн бусулба дин дийца, хьайна ма-луъу дийца, хьайн бусулба дин дийца, хьайна тӀе шаршу а олу, коьрта оцу Ӏарбоший санна йовлакх а тилли, тӀехула и кружок а йолли. ДӀалелахь, хьоьга ма ца боху хӀума а, ну, хӀара нохчийн хӀума ду, тхо хӀара пачхьалкх, хӀара бусулба пачхьалкхе дохку тхо, шариӀат хӀотто дохку тхо бохуш, и къамелаш ма де ахьа а, кхечо а. ТӀаккха оха дуьйцур дац шуна. Шу вообще дагадогӀур дац шуна. Хаза, со бусулба стаг ву. Со бусалба ву, со бусулба пачхьалкхе араваьлла ву бохуш. Иштта къамел де шаьш дӀадаханчохь. Со нохчи ву, Нохчийчохь бусулба пачхьалкх хир ю а ца бохуш. Хир яц дера. Бусулба пачхьалкхаш хӀитто гӀерташ болу махкашкахь дерг гуш дац, нохчийн къам Ӏовдал ма дац и. Тахана и дӀаала ца лаарх нахана, тахана со санна боьха хӀума хила, массарна хьалха вониг хила ца лела, дӀа Ӏад Ӏаш бу нах, ну, Ӏовдал ма бац хӀинца нах. ХӀинца интернет ю, массаьргахь телефонаш ю, компьютерш ю, информаци, мел йолу видео, ша долу хӀума, хӀара боьхалла шайга хьагуш ма ю нахана. И бусулба пачхьалкх, и шариӀат дӀахьакхаделла йолчу пачхьалкхашкахь дерг гуш ма ду нахана. Афганистан, Сири, Ирак и так далее. Даим тӀом ма бу цигахь. Даим адамаш дойуш ду-кх цигахь. Даим я цхьа стабильность яц цигахь, я цхьа образование яц цигахь, медицина яц цигахь. Цхьа а адам вообще халонехь долуш ма ду оцу пачхьалкхашкахь. Шуна хаа ма хаьа и. И хӀума оцу къоман тӀедилла гӀерташ шу доцийла, суна хаьа шу цхьацца дерш и тӀедилла гӀерташ доций. Шу просто и гӀазкхи оцу къоман тӀера дӀа ца бовлийта гӀерташ лелаш ду шу цхьаццадерш. Шайна хаа а хууш. Оцу гӀазкхашка кӀелара и къам хьала ца далийта гӀерташ лелаш ду шу, шу цхьаццадерш. ХӀара полезный идиоташ, цхьанна меттехь хӀокху дуьнен чохь цхьаьнгге ца хӀотталуш йолу пачхьалкх хӀотто гӀерташ лелаш бу. Шайн хечийна дола ца далуш болу нах а, аренца лелаш волуш шаьш шен юьхь гойтуш, шен цӀахь долу хьал дийца а ца ваьхьаш, оццул тиша хьолехь воллуш волу стага бусулба пачхьалкхе араваьлла ву-кх. ТӀаккха и лар тӀехь болу нах, хӀокху хӀуманашах мел долу хӀуманах тӀаьхьакхуьуш болу нахана и дош доций хаа ма хаьа, шен бусулба верг шен бусалба ву, шен чохь а ву, шен кийрахь а ву. А шу байракх эцна ара а девлла лелаш ду. Аша боху, тхо ду дуьненна хьалха нохчийн къам юьхьӀаьржа хӀиттош. Аша кхин юьхьӀаьржа хӀотто меттиг битина ма бац къам. Кхин цхьа иштта маха Ӏотта, питано йитина яц аша нохчийн къоман тӀехь. Аша ша дерг дан ма дина. Шу кхин цхьаьнгге вай юьхьӀаьржа хӀитталур дац шуна, мел чӀогӀа ирчий. ХӀинца юьхь кӀай гайта гӀорта дезаш ма ду вай. Хьалха вай цӀахь, марша догӀийла шу, кхел чу баьхкинарш. Хьалха вай цӀахь, хало тӀееанчунах, тӀом баьллачунах дуьххьара адам декъа ца деллера. Адам цхьаьна дара, шен дерриге и гӀо болх оццул болуш а. Ну, и тӀом дӀа а баьлла, вай ма-аллара, Делан къинхетамца. И шарӀ юкъадаьхначунах дац, эццахь нехан догӀийна дегнаш, эццахь санна дӀасакъасталла адама, суна гайна а дацара вай Нохчийчохь дуй, иштта догӀийна дӀасакъастийна, дан товгӀа цхьа бардахь кӀер ду-кх цхьана дешна. Оццул гӀо болх хилира вай цунах. Тахана вайна и гина долушшехь, юха и дан воллуш волу стаг коьртана дика вац. Баккъал дика вац и дуй, цу лоьра тӀе а вахана, хьажийта веза цо шайга, делахь иштта. Цхьа хенахь хьуна гӀо болх хиллера, тхуна хӀинца яра дан гӀерташ ву со, аьлла, шен диагноз дӀа а йийцина, проверка ян деза цо. В общем, Ӏовдал-м ду, цхьа гӀазкхаша олу, цхьана грабель тӀе шозза валар. Иштта ситуация ю, в общем, аьлча дац, велишинца. Кху кхаа шарахь кхин ховцалла мац доккхун донас. Действительно, цхьа стаг хила веза аса. Дала лар тӀе валавелла кхуьуш мел верг дуй, галваьлларг. Ну, лартӀам сих бала боруш. ЛартӀам сих бала боруш. ХӀинца шаьш болччохь Европехь, цхьанхьа бусалба пачхьалкх хӀотто дохку бохуш. Къамел дел, мел сих лартӀа бала бо хаьа хьуна. О, Дела бала бо цаьрца, лечить чӀогӀа сих во. Оцу нохчашна дийца бакъо ю кхеран. Хета? ГӀазкхаша и дийца магадо и къамелаш. Хета? Но хьайн тахана ара а бовлий, цу цӀахь беш а цигахь шариӀат дӀахӀотто хьожур бу бац, вай хаа ма хаьа, хьовсур бац. Нохчашкахь бац и къамел ца дайта нуьцкъ. Кхечу къаьмнаш и цӀог ца дойуьйту. Это дӀабохуш цара. Жилет лучше для мусликов нету. Селхана къамел деш лаьтташ ду тхо. Окху лулар-кулар нохчий цхьа кхойъ вовшахкхетта лаьтташ оцу цхьаммо цхьа видео гайти-кх и цхьа, цӀе дага ца йогӀу суна, оцу Гилаев Хьамзатица цхьаьна лелла бу-кх уьш начале, ЖовхӀар волчу хенахь цхьа. Асланбек яра те цуьнан цӀе, цхьа лекха волуш. Цо цхьа къамел дечу хенахь и видео гайти цо. Иштта чӀогӀа къамел дора туда-сюда. Ас иштта тема дӀайоьдуш. Ас элира, да, иштта нохчаша дуьне цецдоккхуш, иштта дуьхьало йина империна, хӀара дуьне ийзалуш, йоккха боьха пачхьалкх йолу гӀазкхашца. Вай эшшехь, вай хӀуъа хилахь, иштта дуьхьал летта-кх вай, цхьана агӀор вынудить бира-кх вай уьш вай махкара арабовла. Оццул къонахалла, майралла, доьналла долуш къам ду вай. Вай ваьш осознавать ца до иштта вай мел доккха хӀума дина. бохуш, иштта дуьйцуш, вукхо боху, да, оцу хӀуманца дуьнен чохь ши шан аьлча вай довза а девзаш, цӀе дӀа ма яхара вай боху. Шин ша дуьйцург кхетам бац-кх цуьнан хӀинца, ши шан боху цо. Со ма Ӏадайна кхин вист ца хуьлуш, дӀа къийса вала ца лийна. Иштта цхьа лар тӀехь боцуш кхетам бу-кх вай. И оцу нахана ца хаьа иза, дукха адам ца кхета оцу хӀуманах. ХӀара хӀун ду, ца кхета-кх уьш цхьа хӀинца, шуна и муха объяснить дийр ду ца хаьа суна цхьа. До такой степени болх бина цара вайна тӀехь, и каждый оцу дегӀа чохь, и каждый, и пха хьа а боссуш, и цӀий дац, и переливать деш, и бред дӀайоьлла цара вайх. И хӀумаш иштта хила деза моьттуш бу цхьацца берш, цхьацца берша цхьа шен маршонца, шена тӀехь лаьтташ долу хьалца бала а боцуш, цхьа ша нормально Ӏаш вехаш хилчахьана, шен гӀуллакх дика хилчахьана, бар-бир деллаш бу цхьацца берш. Цара вообще шайн луъург дуьйцу. Ас хӀинца, делахь, ас дуьйцуш долу хӀумаш нахана юкъахь, ас лелош долу хӀума кхана-м сан къоман вочу агӀор-м доьрзур дац те аьлла, ойла яц-кх церан. Пассивный бу цхьацца берш, иштта цхьа. ЧӀогӀа цхьа хьалхалерчуьнга хьаьжча, чӀогӀа хийцаделла-кх вай. Вай нах бац цхьа, цхьа яххьий, цхьа хӀумаш дац цхьа. Уьш хӀинца гӀийла ду-кх вай хьалхалерчуьнга хьаьжча. Дерш бан бу, цӀахь балахь, аренца балахь, гӀарчӀ шайн яхь, юьхь йолуш даг чохь, шайн дан ца хиларна дӀа садетташ лелаш берш, ну, тӀехь хьалакхиъна йолу поколение вообще цхьа чӀогӀа осалла даьлла хьал ду цаьргахь дерг. Царна ца хаьа моьтту суна и вайна и гӀазкхий чутоьттучу идеологи. Генахь ма яц 25-30 шо хьалха бан ду поколение байса, может, чуть совгӀар ю. Де, и хӀинца цо бохуш дерг дуй, хӀинца ши шан аьлча, дӀадевзаш-м дара вай бохуш дерг, хӀинца цуьнан кхетам чохьа, цунна и Ӏарбой бен бац цунна гуш. И арабский мир юй, и бен яц цунна, цо хьадо къамел дуй, хӀинца ши шан аьлча вай девзаш-м. Цунна Запад, Европа, оцу Ӏарбошна а, массарна а тӀе а диллина Ӏаш йолу Запад, Европа яц цунна гуш ерг. И ду цигахь опасный, цигахь опасный аьлча, хӀун ду и цхьа уггар цхьа телхина дерг дуй, и ду. Цунна арабский мир ю цунна коьрта чохь ерг, и ши шан аьлча девзаш дара бохург. И ма дуй, и Ӏарбошна девзаш дара вай, царна къонахий хетара вай бохург дуй. ХӀинца цхьа шен гӀуллакх, цхьа тӀелоцуш, шен гӀуллакх поддержать деш, шен гӀуллакх гӀуллакханца ларам болуш и хӀума дуй, хӀинца оцу гӀазкхашна гергахь а, шена цхьа гӀо, кхидерг, цхьа голос, и тоху дуьнен чохь уггар дош лелаш йолу, и гӀазкхий озалуш болу пачхьалкхаш, и хӀума дац-кх цуьнан коьрта чохь. Абсолютно дац цуьнан коьрта чохь. Ӏарбой бу-кх цуьнан хӀинца ши шан аьлча, девзаш ду вай. ХӀинца хӀокхара и цхьацца берш буй, аша нохчийн къам йоӀарша хӀиттош ду бохуш, и къамелаш деш берш буй, оцара Ӏарбошна хьалха бохуш ду цара вай. Ӏарбошна, хӀунда аьлча царна Запад, Европе, уьш царна вообще хӀума хеташ а яц, кафирш бу уьш, вообще царна хӀума хеташ а ца хеташ, им барбир. Ӏарбой бу царна. Вся арабская лига вместе взятых один голос. Чечня внутреннее дело России аьлла, арабский мир юй, оцунна хьалха йоӀарш бу-кх хӀорш вай бахьанехь. Кхетий шу? Церан кхетам буй? Цуьнга хӀун ала дийш дара хаьий хьуна, иццо аьлча, ши шан бохуш, хьо дуьнен тӀехь девзина далахьара, хьо Ӏарбойн махкахь Ӏаш ву хир вара ала дийш ма хиллера ахь цуьнга. Да не, суна ца лаьа кхаьрца ара, и бесполезно хӀума ду иза, тевзан. Цхьа ша стаг цхьа интерес кхетта, цхьа шеконаш кхоллаелла. Ша цхьа хӀума тӀаьхьа кхиа гӀерташ, цхьа хӀума хоьттуш хуьлу, вот тогда, пожалуйста, цуьнца тӀаккха дискуссия суна интерес. Ну, ахь хӀуъа дийчи дӀавала, хьо кхераме стаг ву, хьо опас, дӀавала, ма дийца и хӀумаш, дӀавала, Ӏадитлахь и тема бохуш болу нах буй, уьш уже телхина бу уьш. Телхина бу хьоьга, соьга Ӏункарличи, берталличи. Кхин а чӀогӀа хьоьх и къехкар бен, кхин пайда балур бац царна. Цундела суна хӀорш бевза, ас кхаьрца цхьа егӀайо ас и религиозно. Вообще цхьа а тема. ХӀокхарна со а вевза. ХӀунда аьлча кхузахь долу бераш дуй, кегий бераш. Ас оцу уьш массо а ас дов дина кхузахь долу кегий бераш. Салам Ӏалайкум олий, тӀебаьхкаш. И хӀун къамел ду, салам Ӏалайкум бохуш, хьайн ден хенара волу стагига. Де дика дойла ала, Ӏуьйранна гича, Ӏуьйра дика йойла ала, хьайн хенарчунна гур ду ахь салам бохуш. Ас и девнаш дина хӀинца массара а соьга де дика. Иштта тхо цхьаьна лаьтташ долуш, тӀедехчи оцу бераш цаьрга салам ло, соьга де дика дойла олу. И кхара заметить дина. И цундела хаьа кхарна, сан дог-ойла. Цундела лоруш а ца боьхьа соьца и тема шийца, аса а ца юьйцу цаьрца царна вообще и тема, хӀунда аьлча бесполезно ду иза. Цундела царна ца хаа дер дац, хӀинца и хан бай ца хаьа царна, эцу хенахь иштта дуьнен чу бойла, 5 шо, 10 шо, ца хаьа суна, 8 шо, разный хенаш хилла хир ю церан. ТӀаккха кхин баккхий хуьлу уьш уже 40, 30 иштта. Царна дӀахаийта деза дона, и хӀума дуй, довзийта деза царна. Масала, вайн вообще Ӏарблой муьлш бу хаале, вообще цхьа кӀеззиг нах хилла хир бу и цуьнан хууш. Вайн чохь англичанаш хиллий хаийта деза цаьрга. Вайн Ӏарблошкара цхьаллиг цхьа пайда хилла боций хаийта деза царна, да, зе хиллий, чӀогӀа хилла-кх аьлла дуй. Иштта дӀахаийта деза царна, тӀаккха цхьа хӀума самадер хир ма дай церан коьртачохь дуй. И сразу идеология, и арабскийниг юй хаийта деза царна дона. Уьш гӀазкхашца бертахь буй хаийта деза царна. Иштта цхьаьна уьш белхаш беш буй вайн тӀехь. Иштта дӀадуьйцуш дӀахаийта деза царна дуй, вай дуьйцуш хилча кхетар хир ма бай уьш. ТӀаккха шаьш дустар ду цара вайн хуьлуш долу зе. Сирехь хилларг вай признать ца дарий, цаьрца гергарлонаш лелош, цара вайн тӀехь лелийна йолу подлый хадайший, уьш вай хуучара дӀайийча, самбар хир бу-кх уьш аьлла хета суна. Аса чохь цхьаьнга хьалха хаьттара, аса юха олу хазийта. Дика ду, бала ас дац, заступаться деш вара. Вай полностью мел долу хӀума, эца Ӏарбоша вайга хьадуьйцуш дерг, церан маттара ду, церан букваш ду, церан мухкера хьадеана ду, хьан дерриге тӀелоцу вай аьлла. Вайна хӀун хуьлу тӀаккха аьлча? Вайна ялсамани хир ю-кх боху цо. Ай, велча хуьлуш ма яй хьуна. А цхьаллиг цхьаьна цигахь хилла, ле кхин хилла, дӀатоделла, ле цуьнан а ца хаьа, ле цуьнга хьаьллачунна а ца хаьа. Цхьа дно ю-кх дуй, короче. Эца ас боху тӀаккха. Вайна и хилча, вайна хьадеана шун чӀогӀа дика Ӏаш ма бу боху ас уьш хӀокху дуьнен тӀехь. Шайн органаш йохкуьйтуш. А мегаш дац боху, мегаш дац бахьа йохкуьйтуш ма ю цара, шайн органаш йохкуьйтуш. ХӀара тӀаккха шен ца гӀуш зуламех теша а теш Ӏаш ву, а вайн хьадисанаш теша бац. ХӀунда аьлча цергаш нисйой цара, мегаш дац боху дегӀа тӀера хӀума. Мара нисбой цара, органаш йохкуьйту цара. И мацо вехар церан, 110 шарахь вехар церан, Ӏазиз дац, и ца вала гӀерташ со ца лелош хӀума ца дита. ТӀаккха шайн цӀар тӀе яьккхина ма яй цара, Сауди церан фамилица хьайогӀуш ма яй. ДӀахаийта деза цара, совместно беш белхаш буй. И идеологиш гӀазкхийнарг шайниг и йина. Русифицироваться вай ца дира, хӀунда аьлча церан мотт бийцора вай, но цара лелош долу духарш, церан гӀазкхичохь долу гӀиллакхаш вай чохь лела ца дора. ХӀинца арабский гӀиллакхаш лело гӀерташ ду вай тезетахь, массо а меттахь, уже юкъадаьккхина зуда дӀа муха, стаг дӀа муха волу, зуда муха яьлла, зато Ӏовдал вопрос долуш, хӀинца-хӀинца бай бойзна а боцу нехан хӀумаш дийца билбелла. Да, да. Цхьа хӀинца вай заманахь цхьа вовзаш волу цхьа операцеш еш, и валам муха ца кхоьру, хӀокху пайхамар вац педофил. И а хилла-кх ши калчуга а вех, ши бронежилет тӀехьа, кхин тӀе цхьаъ хаа вашал тӀехьа, тӀе туа на всякий тӀехьа вега веза. Хилла Аллахах тешалаш, цхьа а хилла ма яц, пайхамар ца тешалаш. ХӀара мича тешар ю Аллахах? Цхьа иштта олу-кх иза цхьана дешнашна, они живут, аьлла дуй, вай юкъахь и хӀума дуьйцуш болу нах бай, вай Ӏехош, шаьш Ӏехабелла. Они ради нас живут, вай ради них Ӏаш ду-кх вай. Они живут, мы ради них живём дуй. И аса, со санначара ахчанаш дӀакхоьхьуш, и ю церан шайн нефть а ду цара лелош. Кхин хӀума уьш производить деш бац, кеманаш, машинаш. Иштта ситуация ю-кх уьш, шайн бизнес ю цара дӀатосучеш. Но обманным путём хьоьжуш ю-кх цара, Ӏеха деш адам дац. Суна схьахетарехь церан ча букква ду моьттуш вац, ча дац, суна дага ца догӀу, и долуш далахь. Цундела цара олу вайх, ша олу цара ча долчара, чечены долчара, шишани олий. Иза гӀазкхаша Ӏамийна дош ду царна, и шишани бохург, да, чечены. Вукхара ча ца ало де, шишани олу. Цхьана хӀуманна реза вацара хьуна со аьллачунна. Цхьана хӀуманна утверждение реза вац хьуна, производить хӀума цо дера йоккха рабыш производить ца бо цара. Уьш болуш бу церан. Цхьана 30 ю хӀора дийнахь. Через месяц ю вукхун первый чин ю тӀе а кхочуш. Вукхун кхин дукха ю 150, вукхун 2000 ю. Уьш бу церан шорта. ХӀинца а бу подпольно лелош дуй. Цу тӀехь шеко яц. Племянникаш, внукаш хьагулбой, 50, 40 чем-то, 180 бохуш, дӀахӀиттош. Нет, цхьацца сурт гучудолу-кх церан дуй. Иштта уьш бу. Тесла, ассаламу алейкум. Дуьненан Ӏилма хьайна, и наука Ӏамийна, хьулйина Ӏаш вуй хьо хьайна далийча? Хьайн лаборатори йина хьайн. Кафир ву бах, машалла. Стопроцентно. Машалла. Ву дера, ву дера, Аллахо шена дойзаг дӀадовзийта ма бо, дӀахӀоттаде бо дуьнен тӀехь. Халиф, ас цхьа ссылка кхоьссинера, хьажий хьо цуьнга? Хьадда ведда ду аьлла бен ларавелла вац хьуна со, хӀумаш луьстуш вара. Хьожур ма ву. Йиш хилча, хьажа, чӀогӀа интересный. ФИК олий цо, и юкъе ца. ХӀинца а действовать деш. Баракалло, фигги. ФИК, ФИК олу, ФИК олу, закон дуй церан, муха дуй? ФИК. Цу тӀе далош, дӀахьийзадина, схьахьийзадина, и цу тӀе хьадалош дерг ду-кх, юьхь лаьцна схьавалош. ФИК закон ду-кх иза, ссылка на закон, хӀинца действовать деш закон ду-кх иза. Цигахь чӀогӀа интересный, ну, короче, еш чӀогӀа интересный. Йиш мегар дуй, ца хаьа суна боху деш, чӀогӀа цхьа боьха дуй иза цигахь. Ма бозо бен, чӀогӀа цӀена хӀума дан а ма дац, нахьа. ХӀокху цунах, цхьа мягко аьлча, о чём речь там? Короче, белла нахий, животныш, бераш, короче, вне зависимости от пола, короче, цхьа движение, ламаз дугӀу, ца дугӀу бохуш, цхьа иштта заключение ю-кх церан, большинство учёных. Некрофилия. Некрофилия. Изди, животныши, бераши, Аллахьан дуьхьал. Аллахьан дуьхьал дӀадогӀу кечдеш, дакъа кечдеш процесс ю-кх, Аллахьан дуьхьал хӀотта. Дохдеш дакъа дӀадогӀу. Цигахь хӀун ду гӀа, и ламаз дугӀу, ца дугӀу, разборкаш ю цигахь юьйцуш. Ну, ца дугӀу дера, хи проблема ма ю ламаз эца, хи ма деза, да, хи ца дайта аьлла. И леладар дац, и леладар, цхьа проблема яц, и леладар. Животныши, бераши, белла нахи, кхидӀа даги. А вот они разбираются, там, ламаз дугӀу я ца дугӀу. Но не в том, у них нет проблемы, что это вообще можно делать, нельзя, короче. Да, ар Аллахе личный враг я, цхьа видео яра цо дуьйцуш, цу тӀехь далахьара, иштта кхин хӀума дийр дара, аьлла, хӀинца хоза тхуна. Со ву-кх цунах теш, цу тӀехь яздина далахьара, любой хӀума дийр дара. Ещё раз, критика ислама, я не критикую ислам с моральной точки зрения, потому что если было бы в исламе разрешено, если бы было бы в исламе разрешено, и прямо в Коране написано, как только вам исполнится 14 лет, дайте себе в зад, то мусульмане это делали бы, и это же ненормально. Они бы спросили: «А с чего ты взял? Где это написано, что это ненормально?» Бог сказал, что это нормально. Всё. Ты откуда знаешь, что хорошо, что плохо? Сказал Бог долбитесь в очко. Это значит, субханаллах, истинное, то, что хорошо. Бог наш лучше знает, что для нас хорошо, чем ты, твоя наука, чем вы, кяфиры, твои научные учёные и так далее. Поэтому нет смысла ислам критиковать с моральной точки зрения. Но этот приём, момент, я использую, когда более-менее с моральным человеком общаюсь. С моей точки зрения. Я считаю чеченскую мораль пиковой человеческой моралью и, соответственно, горжусь тем, что я чеченец, но не призываю других принимать чеченскую мораль и не сужу других людей с точки зрения чеченской морали. У каждого народа своя мораль, как бы, и неправильно судить другой народ с точки зрения своей морали. Со теш ву-кх Аллахах, пайхамарах, и цо бохуш дерг цу тӀехь далахь цара дийр дара. И кхин ма латвелахь, и враг Аллаха, и нохчи вац, мила ву вообще? Ну, я такое чеченство не признаю. Приветствие, нохчи приветствие яц. Ассаламу алейкум. Ник Маршалл всегда был очарован женщинами. Ассаламу алейкум, муха ду де, гойчун пайхамар санна дийша. Бисмилла. Экранаш тӀе бераш, особо впечатлительнаш, баккхий нах дӀасабалаш, дӀасадовда аьлла, Аллаха дин. Это пахнет и так далее. Кожу обрабатывает. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, он с ней связался интимно, саллаллаху алейхи ва саллям, с нашей матерью Зайнаб, да, и возвращался и сказал этот хадис. Эх, своей две палки кинул дуплетом. Получается, дорогая сестра, если приходит к тебе муж, что бы ты ни делала бы, я уверен, ты не обрабатываешь кожу дома на сегодняшний день. Наши матери обрабатывали его дома. Мне один брат говорит, мы обрабатывали это дома, настолько это трудоёмкая работа. Очень тяжёлая, очень грязь, там, понимаешь, как грязь, как и так далее, как она воняет, женщина, от этой кожи. Это всё равно, если муж это хочет, ни в коем случае не откладывай. Женщина воняет там, за, суна шу фрейрок вац, ведь дюгӀу веана волу. Цунах ма хаза хьожа йогӀуш шара, луьйчуш йолу. Буй хьакха, уьйтӀа, урамехь, йоьчу лаьтташ, бехлуш, тӀулгаш йоккхуш лело. Машалла, кхунах ма чӀогӀа хаза хьожа йогӀуш шара. Я, уф, я. Розанаши хаза хьожа йогӀу. Розе хьожа йогӀуш хилла бара хӀокху хьаьцна хьацар. Представь, деш. Халиф, Халиф, глупо. Если мужчина хочет, ни в коем случае не откладывай на потом, пацаны. Астагфируллах. Главное, Бога, сестры, вам на заметку, я, бля. Куй железо, пока горячо, бо, цо доцелчи. Иччал бо. Не, то есть, не, цара дерьмо ю ала йиш яц кхин, представь, яц, ислам цӀена ду. Халиф, ислам цӀена ду, хьо ву и боьха хӀумаш доьшу, хьо чу вахе, кхетий, хьо ву боьха стаг. А ислам чистый, так что, ай, сада, хӀокху дийцахь, ислам цӀена ду. ХӀинца суна муха хета хаьий шуна, Тесла араваьллачуьра алий ас. Тесла санна беш дац, дикка шайн зарплата а долуш, дикачаран зарплата дуй, вообще шайн дон ойла ца ян, бераш, кхечой, и тайпа нах школашкахьа дуккха хилийтархьама. Ӏилма Ӏамош уьш хила безаш бара. И саннарг, иза, и саннарш дуй, тӀаккха вай тӀекхуьуш долу чкъурана чӀогӀа дукха хӀума хаар дара дац, чӀогӀа дика Ӏилма хир дара. Ӏилма и ду хӀокху дуьнен чохь хӀума. А важа дерг эладита ду. Цо бахаре, элларе, вадаре бохуш дерг дуй и. И кхоъ бу-кх хӀинца, иштта и нах дац, и школашкахь боцучу берашна дӀахьехарш дан дуй, шайгахь долу Ӏилма. Вай вечно ма дац, и миччахьа со, важа дӀавала йиш йолуш хӀума вай. И ду-кх дона, дуккха вайна потеря вайна хуьлуш йолу. Розанаш, важа хьожа дӀа ца кхетийталуш хилла хир дац те, сразу дӀа мер кӀел Ӏиттича. Кхин важа хьожа йогӀуш ца хилла, цундела луш хилла дац те, Розанаш? ДӀа а гӀоьттина, гӀазкхийн мотт буьйцуш болу нах бара, цуьнан гонда беш, Ӏарбой бацара, заметьте, гӀазкхийн мотт буьйцуш. И нах Ӏеха а беш лаьтташ вара и пич толкать деш. Молодёжь ю цуьнан гонда. Ну, мелла молодой бу-кх и нах, дуй, цуьнан гонда беш. Цуьнга ладоьгӀуш Ӏаш. ЦӀа бахча дуьйцура дона цара, кхидӀа даржор ду. Иштта ухуд доцчохь дара тхо, цхьа Ӏарбо вара, цо бахара, сайн бӀаьргашна, сайн лергашна бохуш дац, иштта хӀумаш йийцича, дальше кхидӀа нах тупеть бийр бу-кх цара, эцу тӀе балош, дуй. А и ухуд гуш бу-кх шуна муха бу, нах байта хьалаболуш, юкъа охьаболуш, хьалаболуш, охьаболуш, аш цхьа гу бу-кх, цара-м лам олу цунах. Вай лаьмнашка хьаьжча сугроб ю-кх, цара ма гара ухуд до, сугроб ю-кх просто. Цхьа КамАЗ охьайиллина, цунна тӀехула тӀе латта доьхкинчу хилча, муха дара гӀа жимма алсамо. И ю-кх, и всё, леле ши КамАЗ йиллина дона. Кхин сов хӀума яц, и гуш бу-кх эццахь. Цунах гара ухуд бохуш дона. ТӀулг юьтуш бу-кх уьш нахана. ДӀалачу меттиг ма яц цигара даже, ма представить де, цигара даже, жоп ма лолаш, ву ма аллаш бохуш, а мехь де меттиг ма яц аса. Ховм юх и всё. Вай Дела чӀагӀо йир ма ю ас. Ас бакъдерг ма боху шуьга, ас тӀе хьалаваьллачунна, вай уьш муха ца гина царна бохуш Ӏийна-кх со, вай догу ду, гуш ма бу догга, и меттиг муха дӀалойчун, говраш тӀе а хойжина, целый нах цхьа говр ма яц и. Аллей, боху, ца кхеташ дац, и решать ца далуш ма Ӏийна со, ас дӀа а хӀоьттина дац. Кхетий хьо, ас тӀе дӀа а хӀоьттина буьххье. Боккха ма бац и, гуш бу-кх шуна. Вай, муха бохуш, цара тӀаьхьа ца кхуьуш дац, лелла-кх со. Суна цхьа боккха лам бу ма моттара и ду, хотя бы дац ду. Цхьа 200, 300 метров муна хилийта, кхин бацахь, цхьа 200 муна, ле 100, ара ву ю. Эцу гуш бу-кх шуна уьш ду. Цхьана кога тӀе хьалавер ву-кх оцу цигахь, цхьана кога тӀе, цхьа ког боцуш Ӏаснаш тӀехь волу стаг свободно хьалавер ву-кх цигахь. Суна ца кхин муха ала деза. Эца дӀа а хӀоьттина, эца ухуд бохуш, кхидӀа уже сказка юьйцуш ву-кх и царна. А уьш эца тӀе хьала а болуш, охьа а буьллуш, цуьнга ладоьгӀуш Ӏаш бу. Сан сай кхолладелира-кх и вопрос, вай, Алла, как это возможно? Меттара а ахьа ма буьйцура цхьа лам бу ю, оцу телевизор чу цхьа турист эцциг цунна экскурси еш гойтуш бара-кх аса. Нана ма яра цу ламме. YouTube чу ца язйо, Сакар аша на уходе аьлла. Цхьа йоцу ролик ю цуьнан и чохь гойтуш. И тӀехьа и ухуд бу гойтуш, хьалабуьйлуш, охьабуьйлуш нах, бухахь иза а ву, иштта эмоционально хабар дуьйцуш цаьрга дац. Гайталур яра хьуна ас аьлларг. Да, да, ца гайтало соьга. ХӀун ду ца хаьа суна. А вуьш чу яздича, 1,5 километра лекха ву бохуш, цхьа палма буй цара буьйцуш. 1,5 километра лекхара наха копьёш а, стрелаш муха деттар ду. Кхетий, охьа, короче, пал бо цара буьйцург дуй. Вай сиха охьа ма бисний, эццахь как раз гойтуш бу цо и дац, важа нах бу хьалабуьйлуш, охьабуьйлуш. В общем, жима ю и дац, и лам бу бохуш ерг цара. Цундела бара сан нахана гайтийта. Ца хууш берш хир бу, со санна, цхьа лекха лам бу моьтту.